hommikust kõigile! Täna on pühapäev 7. juuli ja kell on täpipealt veerand 12. Hetkel ma olen ennast valmis, sest me lähme maale. Me oleme herned korrima, sest need said seal valmis ja nagu Laura Aleks on suured hernefännid. Nii et ma lähen neile appi ja ma mõtlesin, et see oleks tore asi, mida dokumenteerida, sest ma ei ole varem herneste korremist dokumenteerinud. Ma also kannan oma enda merchi, mis nagu ma olen üritanud seda videotas vähem kanda, sest ma tean, et see on nagu veits nagu tiisimine, sest kõik küsivad, et millal seda juurde saab. Ma tean, et see nagu veebileht, kus varem sai osta, on hetkel kinni ja seda ei avata ka lähiajal ja mul on neid järgi nagu mingi ports, mida ma kavatsen mingi hetke ära müüa, nii et nagu be on the lookout, aga kui midagi on, siis ma annan kindlasti nagu siin videos ja instas ja igal pool teada. Ma teen sust montaaži ütlesse herne korda, aga ma tulen teisele poole. Ma olen nii koladane. Oh shit. Oh, ta pole ilus. Ma vihkan erne, aga anna, ma maitsen ühe. Ma maitsin sulle hea. Oli mulle mingi hea. Anna mulle väike. Ma niikuni suurte tahan, mulle ärast ei maitse suur niikuni. Anna mingi väga väike. Fun fact, ma kunagi täiega sõin erneid ja nüüd ma ei suuda. Nagu ma see... Näe, see on perfektne. Mul tuleb okse kurku reaalselt. See on nii maitse. Ei, nii hea on ju. Maitsin ühe peal, oota. Ei tulnudki okse refleksi. Nii ole hea, külmavärinud tulevad, mine peki. Nagu asi pole meie järjestis üldse, asja on sellest, ma lihtsalt mulle lihtsalt ei meeldi järnad. Mida, see on nagu nii magus. Oleme nüüd tagasi maalt ja me saime kõik mingisugused toiduasjad korjatud, saime lilli korjatud, me isegi saime, ma näitan teile. Ma sain isegi oma tuppa oma väikese nunnu kimbukese, minu mõelest see näeb nii armas välja, ma täiega tahan teda siin ööga pääras praegu hoida, see lisab nii palju juurde, aga nagu hetkel ma pean hakkama enda tuba koristama. Mul on nagu terve hunnik puhtaid riided vaja ära panna, mul on mingid beebiriided, millele ma pean nagu kasutust leidma, voodi vaja ära teha. Meil on siin igast riided, pluss nagu me hakkame kohe varsti tellima lauda ja kummutit, nii et nagu mul on täiega palju kasti siin ja veel all garaažis, mida nagu sorteerida, siin on nagu igast random asjad. Tahaks hakata vaikselt neid sorteerima, et nagu ma ei peaks seda kõik ühe päevaga tegema. Siin mul on siin veel mingi meigi asjad ja siin igast asju ühesõnaga koristamist nagu ja kuube. Täna on nagu täiega selline at home chill pühapäev, mis nagu see on minu ideaal, et nagu alati õhtu enne on mul video monteeritud ja ma praegu just teingi thumb neli valmis, panin ta nagu renderdama ja siis nüüd ma saan nii-öelda nagu need pühapäeva asju teha, ma koristan ära kõik, järgmine talmud tulevad jälle nagu Pärnust Barbara ja on küll, nii et nagu ma pan neile veel muljet avaldama, eks ole? Olen ma suutnud põhimõtteliselt enamjalt ära organiseerida. Ma tean, et see näeb välja, nagu ma oleks just nagu olukorda hullemaks teinud, aga ma luban, ma olen nii palju rohkem organiseeritud kui vanem varem. Jõudnud järgmine päev. Kell on veerand 6. Viimane asja oli siis, kui ma lõpetsin koristamise, siis käis Barbara mul külas, me reaalselt ainult shoppasime. Me shoppasime 2 päeva järjest ja ma nagu, ma tean, et ma võibolla tundun selline, kes nagu shoppab iga kell kogu aeg, aga ausalt öeldes nagu ma reaalselt meelega hoian ennast poodidesse minema, sest muidu ma leian alati midagi ja viimasel ajal ma pole väga käinud. Just saying. Ma ostsin 4 asja, millest mitte ükski pole mingi tavaline bluus ega hilp, vaid on nagu minu hinnangul vähemalt ägedad asjad. Meil on kott, üks ehted, püksid ja jalanõud. Reaalselt 4 asja, mida mitte kunagi ei osta. Okei, nagu
ja ma ostan kotte, aga see ei loe, sest see on nii äge kott. Siin on juba asjad sees, sellepärast, et ma panin see asjad sisse. Selline kott. Mine peki, kust poast ma ostin selle. Käsime ülemistes, see oli nagu mingi aprakampranga, midagi sellist. Teise asja ma leidsin täna, kui me käisime linnas Stradivariuses. Voh. Siis ma leidsin sealt sellised püksid. Ja siin oli kiri Superhighwayst. Ma olin mingi midagi mulle. Ja need on nagu suvised. Nad on nagu, näevad välja nagu teksad, aga nagu see on veniv. Okei, see ei näe välja veniv, aga nagu see on veniv materjal reaalselt. Ja need nagu tunnevad, nagu need on jalas nagu retuusid. Ja need olid 20 euri. Ja jah, nad on nagu veits kukekad, aga nad on üks nagu suvised kukekad ja kuna nad nagu venivad, siis see ei näinud üldse imelik elas välja. Plus, mul on reaalselt ainult mustad teksad ja ainult mom jeansid, sest ma vihkan pükste ostmist, ma ei leia kunagi pükse. Nii et nagu see, et ma leidsin endale püksid, mis ei ole mustad teksad, on nii üllatav. Järgmise asja. Ma leidsin Sportlandist, täiesti juhuslikult, ma isegi planeerin Sportlandist meie kosta. Plus nagu jalanõude puhul ma arvasin, et mul on nii-öelda igat sorti jalanõusi, mida ma tahan olema. Aga siis kui ma nägin neid, ma olen mingi, aga võt neid mul ei ole. Ja need on sellised Nikeid. Ja need meenutavad Balenciagasi mulle, sellepärast ma need ostsin. Need olid küll 100 eurot, mis nagu ma tean, et see ei ole nii-öelda sükka asja, et lähen ostan, ilusad on, jah. Aga nagu mul on tunne, et see just seda tüüpi jalanõu oli mõelust puudu. Ma tean, et ma ütlesin teile, et ma ostsin 4 asja. Ja ma ostsin midagi, millega ma pole veel otsustanud, kas ma kahetsen seda. Arvatavasti ma hakkan kahetsema seda kohe varsti. See oli üks nendest hetkedest, kus ma olin mingi Maria, sa võiksid olla trendi. Ja ma tulin koju ja ma saan aru, et ma ei saa kunagi trendiks. Ma ei taha sellest rääkida. Okei, ma nägin need riveris. Esiteks ma arvasin, et see on üks kett. Ma mõtlesin, et see on üks pikk kett, mis läheb kaks korda. Nagu... Ma ei suuda teile kirjeldada, miks ma seda tahtsin. Ma tahtsin seda sellepärast, et ma olen näinud, kuidas Emma Chamberlain kannab väga ägedat ketti välja. Ma olen näinud, kuidas Tana Mojo kannab üliägedat kette välja. Aga nagu ma ei mõistnud, et nad ei kanna koera kette. Ja ma tulin koju ja ma proovisin ja polnud väga tore. Ma pidin reaast mingi 20 outfiti proovima. Siis ma leidsin nagu ühe, mis on nagu... Ma saaks neid kanda võib-olla mingi festivalile. Tere! Täna hommikul lutsin midagi väga halba tau. Ma ärkasin ülesse kell 8.30. Selle peale, et mul oli tunne nagu keegi pussitaks mind noaga kõhtu. Just casual, just girly things. Ma vihkan, kui see juhtub. Ma reaalselt see pole isegi see naljakas, vaid nagu ma vihkan reaalselt, kui see juhtub. Midagi huvitab, siis nagu kell 3 algab tavaliselt minu tööpäev. Nii et nagu teeme nagu minu tööpäev video. Hetkel töötan mina YouTube'ide videokallal. Noh, see video on valmis. Just laadsin selle alla. Ja nüüd hakkan ma seda üles laadima. Noh, teate küll, tavaline tööpäev minu elus. Juhu. Selle nädala videoks on selline video, kus me nagu vastame igast küsimustele YouTube'ide kohta. Nagu mingi... Noh, igast. So sugar. Cool. Ma ei osugi midagi öelda. Näeleks video. Äge video. Minge vaadake. Laura tuli reaalselt lühikste pükste Stranger Thingsi bluusi ja Nike plätudega ploonti. Jälle filmi! Issand jumal oi, sest ma ju tavaliselt ei filmi oska. Taim käes kõnnib niimoodi, täiesti uskumatune. Ma ei ole täna ära terve päeva jälle materjali saanud, sellepärast, et mul on kõige igavam, aga samal ajal kõige produktiivsem päev. Üldse ma otakselt on mingi onuga, ma ei teedega silmkontakti. Ma viisin ka oma isa poodi, sest ma olin juskist ära vaatanud endale peeglin. Selle peegliga oli naljakas lugu, sest ma just nagu, täna on kolmapäev, ma käisin esmaspäeval, kui me käisime Barbara Anniga shoppamas, käisin seal ülemiste juskis vaatamas seda ja see oli 10 euri alla hinnatud, see oli 40 euri 50 asemel. Ja siis täna ma läksin sinna, oli mingi tere, nagu näitsin selle sildist pilti, ütles, et väga võimalik, et on, et ma vaatan ja ütles, et teisipäeval hinnad muutusid. Nagu ma oleks võinud kaks päeva varem selle peegli kohe ära osta ja ma oleks saanud 10 eurot omamalt. 3, 2, 1. Tada! Mida peegli kohal valgus? Oodake, ma olen solvunud selle olukorra peale hetkel. Aga see on minu peegel. Hetkel ta ei ole üles mountitud veel. Ma veel otsustan, nagu tegelikult ma olen suht üllatunud, et kui ma seisan nii vaata, siis isegi maast ma nagu näen ennast. Aga ma tahaks, et ta oleks reaast üli natukene kõrgema tõstetud. Praegu ma etsime selle kilega, sest siin on nagu mingid juljad, mis uruvad seina muidu. Ma põen raskuseks selle koti, sest mu surmahirm on, et see reaast slaidib siit alla, mis ma isegi ei tea, kas on võimalik. Aga see on cool.
see peegel on lahe, see on minu uus outfitide näitamiskoht, see on väga mugav. Ma valin siit riideteks ja ma alguses mõtlesin panna peegli siia, aga nagu kuna seal on aknad, siis see on üli ebapraktiline näidata vastu valgust. Nii et ma võtan riided siit ja siis ma näitan teile või proovin riided siin, sest see valgus on veidike parem. Tänu sellele nüüd, et ma selle peegli siia tõin, on kogu mu tuba nii must. Ma tõin enne ka garaasist üles asju ja kõik on nii nagu räpane ja tolmude, siis ma peaks koristama, aga nagu reaalselt kõik, mis ma olen täna teinud, on terve päev koristanud ja käisin treenis ja mitte midagi söönud. See on nii ebatervislik. Nagu ma olen seda sinu olnud, ärge tehke nii. Kuidugi nagu skipsin lõunasöögi, kõik sõid väljas ja meil polnud kodus, okei, nagu meil oli midagi, aga ma nagu väga ei viitsinud teha. Nii et nagu nüüd ma panen õhtusööki ootama, aga see on väga ebatervislik. Nii et ärge palun tehke nii. Tere hommikust! Hommik! Oskar hommikust! Me oleme jälle siin lauapoes, kus me käisime ükskord söögi laua vaatamas. Ja siis ma ei teanud, mis selle poe nimi on. Nüüd ma tean, selle poe nimi on Orients. Ja hetkel otsime me ülesse korrusele nagu raamatute jaoks kappi sügast madalat. Ja ma leidsin sellise, mis nagu käib niimoodi ja siin on sahtlid, mis oleks äärmiselt mugav. Mis sa arvad sellest kapist? Leidsin veel huvitama kappi. Näite. Meeldib see sulle või? Ennem tundub, et nagu siia on mitu. Tundub nagu on mitu seda, jah? Jah. Tegelikult on ainult ilus. Ma ennem isegi nagu tahtsin selle lahtida ja pärast tegin lahtida mingi see terve. Okei, väga cool. Ma olen nüüd tagasi kodus. Põhimõtteliselt kumbki nendest kapikestest ei workinud välja, sellepärast, et nad olid mõlemad veidikene nagu vales värvis. Tahaksime tegi heledamat ülesse. Ma käisime lihtsalt mingi toidu poes ja kuna homme ma lähen ühele mega exciting tripile, siis ma ostsin endale veitsin mingit süüjavärki, särki sinna kaasa. See, ma vlogin ka seda ja see tuleb nii vinge, ma nii tean, et teile juba meeldib. Ma nägin teile oma OOTD-id. Kunagi tegin kogu aeg OOTD-sid ja nüüd ma olen nii amu teinud ja ma olen mingi This needs to change. Põhimõtteliselt mul on selles sõike kleit, nagu, ma ei tea, kas sa näete, aga siin on nagu must blues all. See must blues siin all on sõikene cropped ja see on pärit Bershkast. Ja see on mul sõike kleit, mille ma ostsin HM-ist, mis on reaalselt nagu nii hea kleit. Nagu mul on koolis color code peab põhimõtteliselt must olema. Ja see sobib sinna üli hästi, mul meeldib seda kanda nii T-särgiga. Ma ei tea, ma olen triiksärgiga isegi seda kleitiga kandnud, see on väga nunnu. Ja siis mul olid jalas minu need uued Nike'id, mida ma teile oma haulis näitasin, aga ilmselt mul neid enam jalas ei ole. Mul pole reaalselt aimugi, kas te näete mind, aga outfit change. Paar tundi on möödunud, kell on nüüd juba 5:30 saamas ja me läheme kinno. Mina ja Sydney ja Laura Iiris läheme neljakesi vaatama, Annabel naaseb koju, tuleb koju. Võibolla ma jään ämblik mehe pealkirjakastas asja. Aga see uus Annabelli film, me läheme seda kinno vaatama. Mul on samas täpselt sama kleit, aga ma panin see musta törtelnegi, see uus on suht jahe ja mul on still minu kõige nunnum kott ever ja ma panen siia enda need uued näigid, sest nende värv nagu matchib. Ühesõnaga, me nüüd lähme kinno, ma olen teile pärast seda, kuidas see film oli ja kuidas meile meeldis. Hello, siin on Maria tulevikust. Tahasin sellele vlog, issa ma siigid ja kuvadata, sest erinevus on nii suur, nii ma vaatan siia. Tahasin sellel vlogile outro teha, Spider-Mani film oli nii hea, kõigil soovitan meine vaatama. Teiseks, ma loodan, et teile meeldis see vlog, kui meeldis järgmust tegesta likeida ja mu kanalit subscribeida ja kes välja ei figurinud, siis see trip, millest ma rääksin, oli, et ma käisin siin nii juures Soomes. Nüüd ma olen juba tagasi, aga järgmisel pühapäeval tuleb vlog sellest, nii et ootake seda ja subscribeige, likeige, kommenteerige mu Insta story, siis siin pole kommentaare ja näeme teiega järgmises vlogis. Tšau!